Kitchen King ian gitalgipa a·bolni stove ong·a. Ia stove-ni warranty bilsi 4 aro fan battery bilsi 1-na donga. Ia stove-ko jakkalako nigrikode korosrang namen safe ong·bea. Gas aro charcoal-o a·bol jakkalako togrikenchim ong·ode 90%-rang komibea. Na·a gas aro a·bol jasao 3000 koros ong·a ong·ode, ia stove-ko jakkalode 300-san jasao na·a koros bon·aigen. Uni gimin, ia stove kangal cholgri aro man·e cha·gipa nokdang gimiknan korosrangko namen save ong·ata. Uni gimin an·tangtangni tangka paisako save ka·na gita, hai an·ching ia a·bolni Kitchen King stove-ko jakkaltokpana. Brena aro sub-dealer-rangko dakna gita, on·gimin phone number-ona call ka·e sing·atna gita man·gen. Momin Enterprise, Rongjeng, East Garo Hills, sub-dealer-rangna wholesale rate man·gen. Williamnagarni manderang, sub-dealer Darkhan R Sangmani jakoniko bree jakkalna gita man·gen. Address Dawagre Bazar. Rimchaksoa na·simang sakantikon ia dal·gipa koborona. Da·o na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik May-ni 27, 2023, Sonibar sal sakantinan pringnam. An·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, ian batanggipa salni bako Baghmarao dingtangmancha ia Nehru Yuva Kendra Sangathanni gita aro Ministry of Sports Affair, Government of India-ni gita ia District Level Yuva Utsav Festival-ko ong·ata aro ianona mongsonggipa ong·e Garo Hills-ni MP Ma Agatha K Sangma aro unbaksa district-ni Deputy Commissioner-ba biapona sokbaaha. Ia biapon dingtang dingtang contest-rangko ong·ataha, jekai essay writing, drawing, painting, mobile photography aro declamation contestant-rangkoba ong·ata. Jeon chroka aro an·tangni changa saparangko aro dakmesokanirangkoba mesokangaha. Ja·manode, Ma Agatha K Sangma chadamberangna ba student-rangna nambee ku·patianirangko on·angaha. An·ching ua activities-rangko niangskana. Time's up. 20 to Enga, da·oni chadamberang social media-ko name jakkalna gita nangenga. An·ching sakantian da·o phone-rangko jakkalronga. Ia phone-ni benefit-ba donga aro ia phone-ni negative aspect-ba donga. Ino gimikan jakko raise ka·na man·genma, sawa sawa mobile phone jakkalenga? Na·song mobile phone-ko maina jakkalronga? YouTube-na jakkalbatama? Jakko raise ka·e ni. Ma na·song da·o gita Google-ko jakkalemingna, maiba information-ko ma·sina gita mobile phone-ko jakkalenga? Jakko raise ka·bo. Bilongen komiamo. Ma Facebook-na jakkalbata? Instagram? Basically, da·oni generation-nade social media-ko an·ching maming gitaba avoid ka·na gita man·ja. Indiba social media-ba nama benefit-ba donga, aro basakode namgijaba benefits uni donga. Unigimin an·chingde ia generation-de Social media-ko an·ching namgnina, an·chingni benefit-na jakkalna nangenga. Da·o gita internet-ko an·ching name jakkala ong·ode, internet-o an·ching namnamgipa information-ko in 1 second, in 5 seconds an·ching man·na gita man·a. Chingni chasongo maiba information-ko nanga ong·ode, library-o asonge salgimik, suppose maiba debate-na chinga participate ka·na nanga ong·ode, salgimik library-o asongemingna, kitap poreming, limited books-rangniko chinga information-rangko draw ka·emingna, debate-rango participate ka·na gita chol man·a. Indiba da·alo na·simangni chasongo, internet-ni chasongo, maiba debate-o na·song participate ka·na sika ong·ode, 5 minutes mobile phone-ko jakkalaibo, a·gilsak gimikni information-ko ia phone-o na·song man·gen. Uni gimin ripengrang, anga na·simangko mol·molna sikenga. Hoe bebean an·ching kusiba ong·na sika, an·sengnaba sika. Mobile phone-ni through Facebook, Instagram-rangni through-ba an·ching an·sengna sika. Aro uaban moderation-o ka·a ong·ode namaia. Indiba anga na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Ia somaiko an·tangko develop ka·na na·simang jakkalpabo. Ia somai re·angjokode re·bapiljawa. Anggita buchumang jokode, jegita poreba basakode gualaia. Uni gimin na·songni brain-ko sharp ka·nade ia na·songni age, da·o na·songni brains fresh ong·a, na·song jekon poregen, jekon na·song read ka·gen, uako na·song ru·utaonan gisik ra·gen. Uniba na·simangko anga request ka·na sikenga, ia social media-ni chasongo an·tangni ia namgipa ge·sa equipment-ko na·song an·tangni namgnina, an·tangko develop ka·na, an·tangni brains-ko develop ka·na, an·tangni intellectual levels-ko develop ka·na gita na·song jakkalbo. Aro iako na·song develop ka·a ong·ode, na·songko assist ka·na gita, na·songna namgipa platform-ko on·na gita, da·al sorkari dingtang dingtang scheme-rangni gita youth-rangko dakchakenga. Uni gimin, an·ching ia benefit-ko ra·na sika ong·ode, government-ni an·chingna dakchakgipa, an·chingna namnamgipa scheme-rangko on·gipako an·ching jakkalna sika ong·ode, an·tangko first of all an·ching equip ka·na nanggen. Da·alni chasong bilongen competitive ong·a. Reservation mangmangchide an·ching cholijawa. Uni gimin, na·simang sakantian an·tangko ia somoio develop ka·bo, an·tangni skills-ko improve ka·bo, an·tangni knowledge-ko improve ka·bo, so that re·baenggipa somoio namgipa kamrangko na·song ka·na gita man·gen. Kali government jobs-kosan ong·ja, da·sio an·chingni DC-ni agana gita. Indiba, dingtang dingtang avenues da·al donga. Photography-ni gimin bia aganengachim, ong·chongmota. Ia somoio na·song je skills-ko develop ka·na sikenga, ua gimikkon na·song an·tangni career option dakeba ra·na gita man·gen. Na·song seriously an·tangko name ino skill ka·a ong·ode, iakoba an·tangni career option gita na·song ra·na gita man·gen. With us today. So at the outset, I would like to really acknowledge the efforts undertaken by Nehru Yuva Kendra to organize, Nehru Yuva Kendra and also the Government of India to organize this one-day Yuva Utsav. So today is also the day when the results of class 10th and class 12th have come out. So at the start, I would like to congratulate those who have performed well, performed up to their expectations, and also this is those who have not been able to perform to their expectations or up to the mark. I would just like to say that don't be discouraged. It is good that the earlier you face challenges and problems in life, you will develop a resolve which is anyway going to help you in the long term. Minggipin kobor, ian da·o mikka wachiode aditan dingtang dingtang dakgipa rokomni dambongrang ra·o nakatenga ba chadomaenga. Aro mitam dambongrangde bilongen bisi grakgipa ong·a. Jekon mandeni cha·ani ong·ja ineba an·ching ma·sia aro uko cha·a ong·ode basakobade sibokgen, ong·jaode siaba sigen. Indakgipa case-rangko adita changon nikna gita man·a jeon Meghalayaba ong·bo, Assamoba ong·bo. Ia dambongrangko cha·anichi manderang nokgimik sitoka inako kina man·a. Apsan dakgipa koborkon ian Sapekhati minggipa song, jean Sivasagarni district-ni ning·o ga·aka aro ian Assam state-ni ning·o ong·a. Ian batanggipa salgni salgittam skang me·su dongjani a·selo uamang buringchi me·su sandina re·angmiting somoio aditana dambong nadobaako nika. Da·o ia dambong cha·na man·gipa ong·ama ong·jama, ukode uamang nijaha. Indiba dambong ong·ani a·selo, bilongen silpile balani a·selo, colourful ong·ani a·selo, ba rong donggipa ong·ani a·selo, uamang mikbokaha. Ja·manode ian bilongen cha·na togen. Ian gitalgipa dambong ong·akon, aro ian bilongen ga·suba nikenga silaba sila. Ian cha·na namgen ineming uamang chanchiaha. Bang·bata changon manderangde ia dambongko cha·oba gipok colour ba rongnikosa cha·a. Indiba ua dambongara gipokde ong·jachim, indiba colourful ong·e silasa silpilachim ineming parakata. Da·o ua dambongko ra·emna nokchina re·baaha aro ua dambongko tariemingna to·chi tikse jo·retretaha. Indiba attamchipak jensalo dilma apsan mi sae asonge dongengachim, umiting somoio uamang gimikan nom·boktokaha aro siboktokaha. Noksulni manderangsa jrip jrip dakani a·selo re·bae niaora uamangoni gimikan siboktokakosa nikaiaha. Sibokako nikeming joljol uamangko hospital-china rimangaha, indiba da·o uamangko sana bananiko on·a ineming parakata. Da·o uamangoni tanggenma sigenma ukode aganna gita man·jaenga, indiba uamangni health condition-rang nambaenga ineba parakata. Da·o dambong inana jebasi ake cha·na nangja, maina ian mandeni jangginaba bilongen kengnigipa ong·a. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin dal·begipa kobor, adita Hindi film-rango ba dingtang dingtang ku·sikni film-rango jean gundani role-ko ba gunda boss-ni role-ko ka·ahachim, ua batanggipa salo ba Bristibar salo Assamni me·chik baksa ba Rupali Barua saksa fashion entrepreneur Assamni ong·a, un baksa bia ka·aha ba un baksa janggi tanggenok ine tik ka·aha. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin dal·begipa kobor iakon Assamniko man·enga. Da·o Assamo sak 45,000 manderangna ia job recruitment letter-ko watna gita tik ka·aha. Jean ge·sa world record-oba ga·ake ineba aganenga. Aro ia letter-ko on·na gita Shri Amit Shah ba jean Indiani Home Minister ong·engachim ua re·baa aro apsan uamang Chief Minister Himanta Biswa Sarma baksa sualanggen ine parakata. Ua apsan somoion BJP-ni me·chik dilgipa ba jekon an·ching noksaoba nikna gita man·gen, ua manderangna kamko on·gen ine 1.52 crore-rangko ra·aha. Ba tangkarangko manderangniko demand ka·aha, tangka ra·babo, kam ra·angbo. Ua kamko palna gita joton ka·ahachim indiba, ia sorkari iako knaenba joljol uni kosako action ra·e uko arrest ka·aha. Assam government da·o Assamni manderangna kamrangko on·na gita aditan joton ka·enga, jean corruption free ong·gen. Indiba uamangni dolonin corruption ka·gipa donga. Indiba BJP party-oni iako nichakjaha. Indiba ia mandeko joljolan arrest ka·na gita police-rangkoba watatskaha. Ian bilongen nambegipa koborba ong·a aro dukni koborba ong·a. Jeon sorkari paksachide namgipa kam ka·na gita am·enga, indiba uno kam ka·gipa manderangan namgija dake sorkariko bodnam ong·atna gita joton ka·enga. An·chingni koborde ian matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela. A·chik a·song tangbangchina.